sura ya kwanza na mstari wa 17. Rusi igice cya mbere umurongo wa 17. Rusi sura ya kwanza na mstari wa 17. Biblia iravuze ngo aho uzagwa niho uzagwa bahampambe ntihagira ikizatandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimbore ndetse bikabije. Amen. Tusome. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee hivyo na kuzidi. Amen. Tunashukuru Imana kuko Imana itugirira neza muri kino gitondo kidasanzwe. Tunashukuru Mungu kwa kututendea mema asubuhi ya leo. Ni igitondo gitandukanye n'ibindi bitondo zabayeho. Asubuhi ambayo ni tofauti na asubuhi nyingine. Kuko ni igitondo cyihariye gifite amateka yacu. Ni asubuhi ya kibinafsi na historia za kibinafsi. Kuba twabashije gutera intambwe tukagera hanga ntabwo ari imbaraga zacu. Kuwa tumepata makuwezeshwa kupiga hatua na kufika hapa sio nguvu zetu, ni imbaraga z'Imana. bali ni nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Kubera gahunda dufite yihuta, Sababu ya programu tunayo ya haraka, kandi dufite abayobozi bacu ari ahantu bashaka kugera, na tuna viongozi wetu wanataka kuendelea. turakora gahunda zihuta. Tutaharakisha kiasi Turabaha umwanya ili tuwape nafasi. Twakiriye abakristo bose basha mu Bible Ministry. Tunawapokea wenyeji wa kanisa hili Uhereye ku bana batoya, kuanzia kwa watoto wadogo, ku rubyiruko, wanalika, abakecuru, wamama wazee, abasaza, pia baba wazee. Imana umugisha. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Tube hano, Naomba tuwe hapa. dusaba na protokole kudufasha. Naomba ashasi kuwa tayari. Iyo ari intebe isigaye hagati ugasanga umuntu yicaye inyuma, bizemera neza. Bizarabaseza kuko intebe ziri imbere zuzura, ahubwo agasigara intebe inyuma. Watu ambao wanaona viti mbele zao wanaweza kuingia bila kufika kugusa. itakuwa vema na Kabla taratibu. kama umuntu wese ari kirenge ciwe, Kila mtu atalita nyayo zake, abafite abana biyegereze, na wale wana watoto wakaribie, n'abana baza batambuka bazanga byose. na wale watoto wanazoea kupita pita hapa mbele wasimje tena. Buri mubyeyi afata umwana wiwe. Mzazi amchukue mtoto wake. Imana ibahe. Mungu awabariki. Twakiriye abashumba bacu, Tunapokea wachungaji wetu, abashumba beza, ni wachungaji wazuri. mwisangane mu Imana. Lazima mjisi nyumbani mwa Mungu, Imana ibahe. na Mungu awabariki. Umwihariko Kwa kibinafsi, twakiriye Pastor Serukundo, tunakaribisha Pastor Serukundo. bari baragiye mu Rwanda gushingura muzehe, Walikuwa nchi ya Rwanda kwa mazishi ya mzazi yarajanye n'umusaza. pamoja na baba yake mzazi pia. Hari urugenzi rurerure, Pana safari ndefu, ariko turashimana ko yabarinze, lakini tunashukuru Mungu aliyewalinda, abasakaza amahoro, walirejea salama. tunabageza na pole, Tunaendelea kutoa pole, mukomeze mwihangane. waendelee kuimarika. Imana Na ibahe. Mungu awabariki. Dusaba gutanga pole n'ubundi Tunaendelea hivyo kutoa pole umuryango wa Camingi, kwa familia ya ndugu Chami. muzi ko babuze umwana muri iki cyumweru, Wengine walikosa mtoto kwa wiki hii, bihangane tunasema mwimarike kandi bikomere, na muwe na nguvu. aheza mu ijuru. Mazuri ni mbinguni. Mukomeze mukomeze. Endelee kuvumilia na kuimarika. Dufite abashitsi, Tunao wageni turi kumwe muri teraniro, ambao wametutembelea leo, hari abo nabonye nzi, wale ambao tumefahamu hari n'abandi ntazi, na wengine ambao hatufahamu, ariko tugiye kubiyegereza. lakini tutawakaribisha wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Twakiriye abayobozi bacu Tuna viongozi wetu wa Siberka batuyoboye, ambao wanatuongoza, turi kumwe n'umuyobozi mukuru mu rwego rwa Nairobi, na chairman kubwa kwa Nairobi mzima, Chama Kenya n'itegeko mzima, Kenya yose, Kenya. murababarira, Sorry. n'abandi bagendanye kugamurana n'amadawa neza, Walitembea na staff yote hiyo. reka bahaguruke. Wanaweza kuinuka wengine, tupigie Mungu makofi na nini. Reka dusabe na Pakatani igihugu mu Rwanda ahaguruke. Mzazi wa Chami ndio ametoka Rwanda, pia anaweza kuinuka. Niba abandi basera mu mwera bahaguruka Naye labda mgeni ni mara ya kwanza kushiriki, kugira ngo tubiyegereze. Barambwira ngo madamu Mutware yaraje. Reka haguruke gusa. wacha ainuke, tupigie Mungu makofi.
sahihi. Yarageze iminsi nawe yarazindutse. Alikuwa kwenye safari Rwanda. Tugiye kwiga abantu. Hao wageni na wengine ambao watujataga. Harundi mwishuhari. Sasa kuinuka. Haguruka nawe. Ametoka wana faida. Awasilimu muzisha. Wageni baraka kwetu. Reka dusabe itaramo cyose ntabwo katwiga. Wacha pia tuombe wenyeji, sisi wote tuinuke. Wageni, wenyeji. Yaani kila mtu ainuke hapo. Buri muntu wese utarwaye ahaguruke ku birenge byiwe. Wabashe kuva mu rugo akagera hano. Kama umepata nafuu na kutoka nyumbani kufika hapa. Na mzungu, urarwaye? Mzungu anaweza kuinuka. Basi ngoja. Yes. Tuhaguruke twese, umuntu wese wabashe kugera hano. Kama umepata nafuu unafika hapa, tunakutegereza abashyitsi n'ijisho. Tutakaribishana sisi wote na furaha. Turabara. Tutahesabu kama kawaida. Turabakunda. Tunasema tunawapenda. Tunabishimiye. Tunawafurahia. Tunawakaribisha. Tunawakaribisha katika mahali hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Rimwe, kabiri, gatatu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu mkishafu ya Bwana. Tunawabariki, tutahesabu tupige makofi. Rimwe, kabiri, gatatu. Bwana Yesu mkishafu mkoze neza. Tunawabariki, mmefanya vizuri. Kubera kuko abayobozi bacu batezerezaga ku muhanda hatandukanye, sababu viongozi wetu wana safari unaendelea. Reka dusabe chama n'amategeko. Wacha naombe chama akuje. Aza tugeze ijambo. Atakuja kutuambia. Kama umetoka nyumbani, ugomba kwisanga mu buzima. Lazima ujihisi nyumbani mwa Mungu. Ibitekerezo byawe kandi tukabisigayo. Mawazo ya nje tunayawacha hivi. Tugatekereza Imana. Tunafikiria kuhusu Mungu. Dufite gahunda zihuta. Tuna taratibu ambayo ina haraka. Abaririmbyi umunsi bari mu ndirimbo zitonda cyane. Leo ni kama wameenda kwa nyimbo za polepole. Nazo twahigaho kwezi sisi ku muryango. Je, kwa nini? Ariko reka turirimbe indirimbo imwe zo gutangira amateraniro kwa gahunda zihuta. Wacha tuongeze nyimbo nyingine moja. Kandi twese tuhaguruke. Ambao watatuunganisha sisi wote. Tubashe kuimba Imana. Tumsifu Mungu pamoja. Karibu. Watu wote wainuke, tuimbe nyimbo hiyo.
wengine hawana uhai sasa, na wengine asubuhi ya leo, hata sasa hivi. Lazima ufikirie mambo haya. Wale ambao wanajua kutumia mapendo watatumia. Tuendelee na ibada yetu.